Hey bafethu kubonakala ingathi le ceasefire besicingela into bakuvunyelwe ngayo instead into ba idodobalise imfazwe ivele yenza izinto wese. Mosi ike yathetheka into yoba kumele kustotshwe even ukubhonywa kwaseLebanon. Kusebhizi ke lo xesha bokusebhizi iresolution kusa involve iUNSC. Yavela into ethi kwi discussions zakhona bayikhiphe nje into nokwenza neLebanon ayingeni indawo. But sithe xa sisiva lo mcimbi wokwenza neagreement ye ceasefire kwabe kutshiwo into ba kweza demand ezi10 zase-Iran bayi-include iRan bayenze clear into ba kumele into ba bastophe ukubhomana naseLebanon. Hayi akutshonanga kwayela izolo ilanga. Kwavele bayibhoma and kwabonakala ingathi bayibhome ukwegqitha even ezinye zensuku ezingaphambili in terms of ama-fatalities enzekile pha. Xa bebuzwa yakhona into ethi hayi bona bebengekho fully aware nini khona bayeke yavela ezindabeni into bathi bona hayi bebengekho aware into yoba i-USA ifake kulezi discussions zabo kunento nokwenza neLebanon, but nonetheless ayingeli indawo iLebanon kulezi discussions zabo kanye kule agreement ye-ceasefire. Phofu ke ibikhona into ethi phansi kwala mcimbi wase-Strait of Hormuz i-Iran ivulile nje yanawo amagama atsho into ethi even as much as bevulile imikhumbi ezathi igqithe pha kumele igqithe ngepermission yabo. Texas enjalo and I think bebebo kukhona nje limit in case inoba ke oclever ama USA bebecingele into ba hayi baza dodobalisa nje imfazo ke kancinci bagqitha imikhumbi bazokwazi into ba baphile apha noba istoko sabo i-Iran ivele yaba nayo into nelimit ngaphambili. Hayi ke kuthe senjalo seva kuthiwa nansi sebeyibhome ukwegqitha ke ngoku Lebanon i-Iran yavele yayivala i-Strait of Hormuz. The one thing that is not yet clear kwangoku into yoba kokuvala kwabo i-Strait of Hormuz isibekaphi thina siyi-South Africa nalamanye amazwe kaloku ekuqaleni mos le Strait of Hormuz ngake yakhona into engathi ivaliwe seva nini kuthiwa hayi zikhona ezinye ii-countries ingathi ezinoko zivulelwe zona into yoba zizagqitha kwesa Strait of Hormuz. Hayi ke nini nakuba ngakudala seva hayi ne-South Africa yenye ye-countries nayo evumelekile into yoba igqithe before kuza ngefika lo mcimbi woba bavumelana ngale ceasefire. Kuthe xa kuvulelana nge-ceasefire yakhona into ethi hayi noko bazavula into yoba neyase-America omelika imikhumbi ikwazi into yoba igqithe. After ke ngokuyizolo bebonakala njengabantu abangathembakalanga phofu ndiyitshilo le nto no-Trump into yoba heyi uboya bamabulali ngoba la tata ligeza mos kusengenzeka into yoba nje ufuna ukudodobalisa uboya nje yathi nje iRan kanti asiqhelwa kanjalo asidlali kanjalo iphinde yabe ivaliwe and ke ngoku ingathi ama-tensions aza kwenyuka ukwegqitha. But ke ngoku sisalindele into inoba basezadibana based on the fact yoba kaloku khona ezi discussions ezi negotiations okusamele into yoba bayozenza bekuthiwe mos bazayodibana ngathi I think umhlaba wasePakistan bavumelele ngaleyo ndawo leyo into yoba bazayodibana khona bazama ukudiscussa ke uba bazadiscussa bavumelane ngani hayi asiyazi. But nje i-Iran ikwate yavele yavala i-Strait of Hormuz. Uba ngaba thina isibekaphi okanye lamazwe ke wona noko bewevulelwe eqaleni isawavulela okanye uclose lo xa besithi i-Strait of Hormuz is closed again but yet closed for everyone yinto esingayazi. Hey bafethu.